Khulumkha, ang Rumi Murasing. Ang joto chini Tiprasa, chini Tipra hasteni lukurok, chini bukung bararok koina muchungo norok to saino man tongna. Tabuk Delhi o kaisa kotor movement khaijagwi tongo chini Tiprasa hamkraini bagwi, Greater Tipraland manna bagwi. Hinkhe aboni bagwi chwng je Delhi o phainai rok to phaikha, hinkhe Delhi o phaimaya rok je Tipra hasteni lukurok chini Tiprasa rokno ang koina muchungo. Chwng palkhe chini o khorangno chini Delhi government ni kwbangma borok phaimaya rok, borokno ang koina muchungo, norok Twitter o storm khaidi. Tamni hinkhe chwng aboni bwkhaktwibo chwng khorang tisai mano. Norok please jotono pal baksa khe mankha hinkhe Twitter o storm khaidi. Twitter o jotono hashtag Tipraland, hashtag Greater Tipraland, tei hashtag Thansa hinwi nai norok abono trend khaidi, norok storm khaidi. Hinkhe ang obono koinai, please, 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 jotono chubajadi. Hambai.